Apni khan bike loise koile 6990 la jacket free pai ase. Apni khan ke etu dibo de booklet tu 10 years warranty la. Ghorte purana scooty ase, ahi kene yate exchange kuribo, moikhan la notun lobo. Hi guys, right now I am at Suzuki showroom two wheeler. Apni khan jodi town side para ase koile SBI Bank Purana Bazar laga branch etu par kura piche te left side te ase. Apni khan jodi Chumu side khan para ahi ase, Kohima side para ahi ase koile tu thik etu Padum Pukhuri la gate par kuri na ahishe koile tu yate right side te thakibo de. Etya apni khan yate Gixxer bike dikhi ase, etu naked ase, etu semi faired hobo, etu SF ase etu. Etu la details moi short para apni khan ke kobo, and even interesting tu ase yate finance details te kunba ekdam interesting khan ase, apni khan karne bishi benefit hobo etu. Yate first te saishe koile etu 155 cc ase, air cool engine thakibo, 100 section tire age te ase, back side la 140 ase, fuel tank 12 liters thakibo. Etu E20 fuel system la toh ase de etu, and OBD2 thakibo, and fully instrumental digital cluster thakibo, instrumental digital cluster ase. Yate gear position indicator ase, and apni khan Bluetooth connect kurina bi apni khan phone call khan access kuribole paribo. Etu ekdam easy hoi jai riders khan karne, ekdam friendly kuri de. Etu piche te speedometer, odometer, etu khan toh sob thakibo yate, and single piece handlebar ase. Sobse bike khan kina time te ami khan la mon te question ekta thaka toh ase, height katha lamba la thake. To moi la height tu 5.7 ase, apni khan sabi. Ekdam flat para tu nochai, hoile bi slight nochai de. To etu la ground clearance ase 160 mm, seat height ase 795 mm. To apni khan jodi 5.5, 5.4 hoise koile bi to aram para cholabole paribo. And tai la bike la weight to ase khali 141 kg. Etu karne bishi halka ase de. Apni khan height khata hoise koile bi, takot man nathakile bi apni khan aram para cholabole paribo, etu halka howa karne. So etu highlight ase with single channel ABS thakibo. So moi etu short para bike la specs kuri dise. Etu la on road price saise koile Gixxer laga on road price ase 1,75,000 and SF laga on road price ase 1,80,000. Etu specs khan sob same thakibo, khali etu naked ase, etu semi faired thakibo. Etu he difference thakibo, baki engine specs aru tai laga dimensions khan etu khan toh sob same thakibo de. Yate front te saise koile etu fully LED headlight ase de, and ekdam rati te bi tai la throw bishi bhal ase de, etu moi short para apni ke di ase. And sobse bhal tu ase, moi video bishi banai thake, hoile bi moi huna nai, first time ase. Apni khan jani na ase koile tu moi ke correct kuri dibi. Yate laga standard warranty 2 years or 30,000 kilometer ase. Hoile bi yate itya extended warranty aru 10 years tok ase de. Yate 10 years warranty Suzuki khan yate moi la te ase booklet ekta, etu 10 years assured warranty karne di ase de. Etu kun khan para kinibo hoile bi etu khali limited period of time karne ase de. Whole lifetime nohoile bi sob sal bhor thakibo ena nohoi de. Tahan la te limited package ase. Itya ajikali bitor te ini by this month kun kinibo, scooter hobi, scooty hobi, nohoile bi bike hobi, apni khan ke etu dibo de booklet tu 10 years warranty la. So sobse interesting tu yate bishi coverage kure de, apni khan screen te yate ulai ase. Yate cover kura na apni khan sabi. Head cylinder hobi, piston hobi, oil pump, generator, crankcase, crankshaft, transmission, bhorta ase, apni khan screen te dikhi ase na, moi short para apni khan ke koi di ase. To enika khan apni khan 10 years tok bi bia hoise koile etu under warranty coverage kuribo. Aru etu laga extra poisa kun nolobo de. Etu khan sob on road price te he etu khan already pay kuri dina ase apni khan para. To apni khan ke khali etu dibo. Hoile bi limited period of time karne de ase de koi kena moi etu apni khan ke 10 years warranty la Suzuki khan para dia la moi apni khan ke etu first te janai di ase. And itya finance karne yate ami khan la sales manager Mister Shambhu, tai para koi dibo de, Shambhu para koi dibo. Finance la nokwa time te yate etu jacket, etu Shambhu para koi dibo de. Etu olop koi dibi to. Itya apni khan bike loise koile 6990 la jacket free pai ase. Free na? Limited period tak ase etu offer tu. Jacket ase 6099. Suzuki la jacket, riding jacket. Riding jacket. 6099. Limited period tak ase etu offer. And exchange bi ase yate. Exchange, itya to exchange facility bi ase. Kotha kotha apni ghorte purana scooty ase, ahi kene yate exchange kuribo, moikhan la notun lobo. Ahibi, itya exchange facility bi available ase. Scooty nohoi, khali bike hoile bi Bike hoile bi hobo, scooty hoile bi hobo. Apni ki gari ase, mohan logot ekbar contact kurina showroom te visit kuribi, gari loi kena ahibi, RC loi kena ahibi. Aru kenika ase na ase mohan sai dibo. Exchange la facility. Showroom visit kuribole lagibo. Showroom visit kuribo lagibo. Clear hoi jaise, exchange la, aru etia finance la kuribo. Finance la ase, sir, enika ase, ajikali mohan la finance to available bishi ase. Etia mohan logot IDFC Bank tie up hoise, apni Axis Bank ase, HDFC ase, aru private finance bi ase. In case apni kote interest ase, in case apni account kote ase, tate ase, apni interest hole mohan ke kobi, mohan tate bi sai dibo. Aru apni khan etia bank jai kena pola poli gorom te eku kuribole kam nai. Showroom te sob hobo. Jina kotha kotha showroom te ahibi, apni ki bank pra kuribo, mohan IDFC ase, etu te interest hole yate showroom la staff ase, sob ase. Mohan showroom te sob kuri dibo, apni bank te jabole eku kam nai. Yate sob hobo, yate hobo sob. Purana Bazar, Suzuki Showroom, MH Enterprise. Apni khan kuntu district te thakise koile bi finance tu easily pai jabo de apni khan. Apni khan dusra jaga te najale bi hobo, bank la staff khan showroom te ahi jai. Tahan para sob apni khan buhi thakibi. Documents khan tu ready loi kena ahibi. Documents, PAN card, Aadhaar card. Documents lagibo sir, ma'am, documents lagibo Aadhaar card, PAN card, ATM card, bank passbook. Charta document to required. Itu charta to lagibo. Itu charta loi kena ahile hoi jabo. Hoi jabo. Within 1 hour te apni khan loi Sob hoi jabo. Gari ready hoi jabo, sob hoi jabo. Kagoj hoi jabo, sob hoi jabo. Within 1 hour bhitor. Acha, itu clear hoi jaise. And down payment kiman nisina loi apni khan? Apni in case bike loise koile down payment 50,000. Khali 50,000? 50,000 khali. 50,000 dibi. 1 lakh 75 ase gari, on road te hole 50,000 dile hoi jabo. Acha, 50,000 dile hoi jabo. To clear hoi jaise Suzuki Gixxer la. So apni khan olop sports bike la feeling khan lage koile tu SF ase. Aru Naked Street board sports bike te yate Gixxer thakibo de. So that's all with the details. Apni khan phone call kuribi, contact number description box te moi rakhi dibo. Thank you so much.